Wangalizi wandzani, hama ndeli mrudunga we fumontsi ya leo iwazao tarehi 25 mwezi wa mai, mwaha 2024, ngaridjihundrao hunu ministère de la Justice, ikao ngamonao e conteneur iyo, ikao heli ikao idjaya unu msaada ikao ye daula wende na ufanya misaada yinu ikao magodoro na zitranda ha usaidia ye prison. Maelezo zaidi ngaridjo ishiya pvasa, ngari mnikeni commentaire mdjumwa. Mwandzishi mla wa pvili wa wizara uhusiana fonction publique, habari za kiislamu, na ze prison, mahakama yaani, djwandza ridjuwe, unu msaada hindri ula yenda huko. Msaada unu, nde ministère de la Justice, chargé de la fonction publique, affaires islamiques, mjimlifu wahe ministère jumla, hafu propre za gouvernement, avec gouvernement, nous fonds propres ya gouvernement, destiné à améliorer les conditions za he prison. En fait, mono juzi ya ukaya ri inauguré pour la première fois de l'histoire ya hintsi inu, rangu 75 hata leo, kapvadja paro mana prison, kapvadja paro fanya prison, et pourtant population ni tsume ni ndjeza, tsena ni ndjeza, donc, inu api baada ya prison, inauguration ya prison, quartier séparé ya huwango wa mineur, zama kuzangwa bala zontsi pia. Donc, le gouvernement pvao wafanye apport ya hao à la tête ya ministère de la Justice, wafanye apport ya hao yapvo, tsaha msaada unu, hezi zitranda zinu, ikao ngizo zidjo dispatchewa harumwa ze prison zo ndraru, e prison ya Moroni, donc ze difficultés za prison ya Moroni, ne prison ya Koti, ne prison ya Badju. Kwa ujimlifu, ngasina 225 lits, zitranda 225, superposés, zo 450, na 450 matelas, zontsi pia, ngazi répartissé harumwa ze prison zo ndraru. Ri apporter le maximum ya he ma détenus, wahundra ze conditions za lazimu, mlalo, wangu walale kawaida, warespirer kawaida, mshiya tsena izo za pariheni hapvala juzi ya ukaya, anzima zirengwa baina hatru ne Union Européenne, harumwa ze quartier, harumwa ye inauguration ya juzi ya ukaya ngapvo centre, ngapvo bilwao centre de formation informatique, arts et métiers, voilà, arts et métiers, mulio, arts et métiers, ili wandru, e ma détenus, wandru wadjo uka ngwadjihundro harumwa ze prison, wakane maesha kawaida ya mndru le prison. Pouvez-vous citer cette initiative prise par le ministère ? C'est-à-dire, pouvez-vous nous montrer en français d'où vient cette initiative ? C'est une initiative du gouvernement comorien à la tête du ministère de la Justice, de son Excellence le ministre de la Justice, Daya Ahmed Chanfi, qui, après avoir séjourné dans les trois prisons de l'île Moroni, Anjouan et Mohéli, a eu cette initiative compte tenu des conditions sur lesquelles baignent nos détenus, qu'il était inadmissible que nous continuions toujours dans des conditions aussi qui ne sont pas adaptées à nos détenus. Donc, le ministre de la Justice a eu cette volonté de tout faire, saisir le gouvernement et d'apporter cette solution, des lits et des matelas à nos prisons. Merci. Marahaba mendji, hama nde heli ikao ngamridungao. Kontineri mbili zisa zikoste harumwa le daho linu, ikao ngasi harumwa ye ministère yahe justice, ikao ha utukufu wa usaidia ema détenus ikao ngwadjihundrao harumwa ze prison zo ndraru za masiwa, bal edjihundrao hunu Ngazidja, Mwali, Ndzuwani, ngasi hunu masiwani harumwa she isiwa mdjidjengo sha Ngazidja, ili ye zindru zinu zitakabishiwa owalo ho prison, ikao zinu zitranda na magodoro ngamdjo ze taabu zilo harumwa ye prison ya Moroni. Yapvo nge idjailiwa ye waziri waheze habari zahe mahakama, bwana Djayo Hamada Shanfi, haono aula yafanye tartibu ili yatsangie yasaidie mbapvi owananyasi wadjihundrao harumwa ye magoba ya Moroni. Yapvo ngamonao kontineri iyo ikao idjalilia zitranda na magodoro ha usaidia ye mwana Mkomori ikao ngudjihundro o magobani. Ngaridjo tsengelea rimoneseni ye kontineri ya pvili ikao ikoste, rimwambiani ukana ngasi hunu ministère de la Justice, ridje rimoneseni zinu. Yapvo nge ndrongoo hama ndezi si uzishukuria, madama wananyasi wanu harumwa taabu hakuu, hakuu, hakuu. Ngarombao Mungu si rabaki, ritsindje iho mana si usufilwa, kapvatsi mndru ya paro ka iho, ya redjei ya husufu ha uwema. Ze ndrongoo zo tsoka ha udziro. Nde mana ukana narike harumwa hawa ya amani na usalama, ritawe shetwani, rifanye tartibu ya utsikana, ritsiparo ndjia ho mahalani. Yapvo nge owalo iho, ndo tsowaombea dua ndjema, Mwenyezi Mungu yawatowe ha haraka. Yapvo nge ngamonao ye kontineri ya pvili, ikao ngedjo enda no bulwa ili mtsowona e habari heli zilio. Omuhimu rimwambiani ukana ye fomontsi ya leo, mshelewa ne fumbili ya maudu ikao tarehi nkuu ya ulinda entsu ya investiture. Zinu ngazifanyishihao ye fomontsi ya leo, ikao leo tarehi 25. Ikao rimwambiani ukana ngasi harumwa le daho lahe ministère wahe ze habari zo mahakama. Yapvo nge mwone kontineri ya mwando, ibulwa mwono ikao idja ya haundro, ikao rimwambiani zindru zilo yapvo. Zaidi ya zitranda 100 na magodoro 100, marswada, ndo yapvehwa ho prison ili wandru wende wasaidie ye prison. Salama, alhamdulillah. Yapvo nge ngarifanyo tartibu ya ukana ye kontineri ya pvili ibuhe ili mzashahidize, mana heni zitsona ushahidi ze kambishi. Msa mwono ya handani ya bulwa, heli ikao idjaya ze matériaux, rimwambiani ukana zaidi ya zitranda 100 hwenda iho na magodoro ikao ya destiné wao o magobani. 225 lits superposés na 450 matelas. Voilà, 250 lits superposés na voilà. Amsonganzia mwe commentaire pvanu ili mrenge ndro, 250 lits. Msamahani, ritie mwe commentaire pvanu, attendant. Conteneur ya pvili djo do bulwa, superposé. Voilà. 250 lits superposés, voilà. Pvapvahe matelas. Superposé, 450 matelas. Et, samahani, rimwandzisheni pvanu, 450 matelas. Voilà, matelas. Apvapvaha randziha yapvo, kapvatsi udjwamba hadiwaza. Voilà. Marahaba mendji yapvo nge ngarilindao, mana ngamdjoka ngapvwana hitilafu wa titi, hahusiana ze lakile. Omuhimu eya mwando mwiyono, heli ikao idja ililiya ye zitranda ne magodoro, ikao rimwambiyani, inu hikusudiwa ho magobani, owananyasi ikao ngwadjihundrao harumwa ze taabu, ngamdjuwao ukana ze ntsu za mwiso zinu, pvwanyi mvua ikao idanganya yeze nyumba, idanganye mikabala, bal hata riniko ikomeya mbapvi ho prison iho. Yapvo nge ye waziri waheze habari zahe mahakama, bwana Djae wa Hamada Shanfi, haono aula, ho umuru wa wahahe, ne ntsi yahahe, haono pvamwedja ne gouvernement ihishimiwao ni Al-Imam Azali Assoumani, waisheleye walo magobani pvao, pvaondokina, pvanu hene mndru hatsohana ze haki zahe baanda le daho linu libaliya wandru ikao ngwasharikianao ne ze haki za kibinadamu. Hama délégué yo djundro dahoni hunu, apvo randza ristahamili mbapvi, eka etsoka ngedjashinda yabuha, omuhimu mmono e ya mwando kayibuha ha uradji, rimwonesani ezaka homoni. Yapvo nge ngaritsahao wandru walo pvanu watsaho taratibu wa ukana wabuwe ya pvili, ili mhakikishe eshe hindru shilo homoni hunu. Ye tsi ntsi makartasi. Hau ya ntsi magaya. Yapvo nge mkinishiha, ko obligé, ye kufuli yi explosewa, no ribuwe, mwone, mzione, o matsoni djadjandze. Yapvo nge wastahamilifu kaya nganyi pvanu. Ah, si, il est en direct. Comores Dunia News. Eno tsi conteneur ya nkuhu. Nde mana randzo ribuwe rihakikishe, msidja mrere ya conteneur za nkuhu, mranda kamdu tsina magodoro. Voilà, là. Cliquez. Bon, o wangalizi, ngamdjo ukana zinu ndrongoo ikao ngazitsahao ushahidi. Rimwambiani ukana conteneur mbili zawaswili harumwa le daho linu, ikao ngasi wa ministère de la Justice, ikao rimnikani ukana ye daula yongoziwao ni rais Al-Imam Azali Assoumani, ze nyakati zinu, raisi maudu tsena ukao leo mshelewa wa maudu 2000 wa investiture, yapvo nge ha mtsanganyiho ne gouvernement, ministre Djae Hamada Chanfi, waono aula ili wahundre taratibu, waisheleye o wananyasi, o wazee wahatru, ye madjomba, wanashe wahatru, pia ngwao iho, magobani iho, ngadjo ze taabu zilo iho, ili washinde wahundre taratibu ya ukana wahundre magodoro mema na zitranda zema wadolala. Mana pvwa hazi haki za mwanadamu. Kene tso kiri kawe ihafungwa, hibi, arahi, arwahitswa, apvo ngutsongo vuriziwa, ike basi. Hene mndru hatsohare ze haki zahahe. Yapvo nge mwono e conteneur ya mwando, heli yadjaya, rimwambiani ukana magodoro na zitranda ikao ngazipvehwao harumwa ye prison ya Moroni. Ngamsano tsika tsifanya commentaire tsandzi hambapvi, nitsahe she hisabu. Voilà. 250 lits superposés na 450 matelas. Hafasiri yapvo izo zitranda 250 Omuhimu, pvanu ikobidi, mana we mna video mtiti yakobidi rimfanye. Gardien chef. Ze ndrongoo zinu, ridjo djive kautso zitala zo zimbapvi holiho. Ha? Ewa, omuhimu pvanu ngarandzao rihakikishe. Ntsidja mrenge conteneur mwatra magaya na misumari, ndjwamba mbeshe ya magodoro. Ngarandzao ibulwa, Wakomori wahakikishe. Sha heze hitilafi zilio, baada ila kile, ndi hakaya ketsubuwa, yapvo nge ngamonao, owandru walo pvanu, wafanye taratibu, wavundze, ili rishahidize eshilio pvanu. Mana ye ndzima risari ono, rihakikisha ka kweli, magodoro na zitranda, kauri mwambiani. 250 lits superposés, 450 matelas ikao ye direction i destinéwa harumwa ye magoba ya Moroni, ha wende ya usaidiye o wanadamu ya Islamu ikao ngwadjihundrao iho ze nyakati zinu. Ikao rimwambiyani kana zinu juhudi zahe daula, ho mvuli wahe ministre wahe mahakama. Yapvo, ngamdjokana juste ritsokotsa harimwa ne scène zinu, sha raili ye conteneur yedjabulwa, mwaridi mwahakikisha ye ya pvili karitsudjo uziya. Rikana dakika ntsashi, takriban rikana dakika 10 hundra 15, apvo ze dakika 10 hundra 15 sa zindjiya. Sha wastahamilifu ikao ngamridungao harumwa ye CDN, Comores Dunia News, nyi udjo ridunga harumwa ze habari za Ikoni na Moroni, bali hata zila mbawa ikao tsusharikiana hakuu, hama nde ACMC ya Mbeni, hama nde Mwongozi FM, ye Light FM, ye Le Matin de Comores, ne zasaya, lazima rimwoneseni zinu. Mana si wandru wa ukana rimwoneseni hayina zilio harumwa yentsi. Ezo pvandre mumeni ngaridjo mwonesani, ezo pvandre mumusheni ngaridjo mwonesani izo. Apvo ngamfikiri hama harumwa dakika ntsashi ye conteneur ngaridjo bulwa ritsengeleye. Juste mtsowona, ba inde sharimisa pvanu. Kobidi kari ziara ndzihale. She sharimisa pvanu ngarisongo linde conteneur ibulwa, holiho nge bulwao ha dégâts matériels baanda ila kile ketsushinda ya buwa intégralité, yapvo nge obligé ivundzilwa. Mana ngamdjokaya ntsi kufuli ya mwango, wala itasa, sha inu conteneur, apvo ngodjoka ze kufuli za conteneur izo zoka na nvu, zoka na jirma, apvo lazima irenge wakati heli inu, apvo nge wastahamilifu wandzani, na stahamili, ribuwe conteneur mwone eshilio humoni yapvo. Les retardataires mangent que les os. Ewa, voilà. Yapvo nge ila conteneur yende na ubulwa. Yapvo ngo pvapva habidi ridjuwe eshilo pvanda shipvi tsena, iba toujours yala magodoro hau zinu zindru zindru adji toujours nde zilo pvanu. Voilà. Yapvo nge tsaizo. Ngamwono ye conteneur ibulwa, apvo pvasa dotsodja riuzise mbapvi, mana runga mbapvi titi, djuwe, parce que wala rionesiwa hula, djitranda, na ni magodoro. Randza ridjuwe ka toujours zinu zitranda ni magodoro, hau zindru adji tsena. Non, non, c'est la même chose. Ndazizo wizo wao, voilà, yapvo nge hama nde heli ikao ngamzimishiyao. Kapvatsi za badili, e conteneur ya mwando ya chocolat ilo pare ni hula, nde heli ilo magodoro, ne zitranda ikao rimnikani 250 lits superposés, enfin, na 450 matelas. Ezi sabu ndizo wizo zilo hule, nde zilo hunu toujours. Ouais, ouais. Apvo zo pia ngazindjiao harumwa zisiwa zo ziraru. Voilà, we ngazanyisiwao nusu, ngazwantsiwao Ngazidja, nusu pvo ha Mwali, zipvo ha Ndzuwani, insha Allah. Apvo nge hama nde heli mwishiyao. Sho kandje meka mna mbwa mbapvi yapvo, wandru watsofikiri kaya. Ahe, wandru watsofikiri kaya ya umitazi mapvolo, ngamwonao. Apvo nge wastahamilifu wandzani wahe Comores Dunia News. Zitranda nde magodoro. Voilà, zitranda nde boîte mwiyonao ya dju iyo. Ah, nde za hula mbani. Wala nde zitranda, hunde magodoro. Voilà. Ah, si, si, voilà. Ça veut dire que ze conteneur zanyu ndzima nde zitranda, ndzima nde magodoro. Apvo ndzima ratera mwonesani ibaliya ye zitranda, inu ya pvili inu, tsa inu ibaliya ye magodoro. 450 matelas. Ushahidi tsauwo. Yapvo nge ngaridjakana zindji ritsokotsaha rimwoneseni zinu, yapvo nge dotso ushuriya o wananyasi, wazee wahatru, wadjomba, wananya, wadjihundro magubani ho, kheri na baraka. Mwenyezi Mungu yahundre taratibu ukana ya walibere, watolwa haraka, wafanywa mba taratibu ya grâce ili ze ndrongoo ba ze ndrongoo ikao swamilwa iho. Kasu yapvo nge ngaridjo enda na uziya pvanu. Ngaridjo onana tsena harumwa barnamaji za sana za saya. Yeka ye mauti irireza. Ze djamaya pia. Salam. Baada yapvo hunu na kumtsaha djia délégué. Kadja waswili hale yamba kangudjo. Adjia. Délégué, na tsuwa. Garde-chef na rongo. Garde-chef msorongo. La, tsika sitamani garde-chef yatso na tawele djuwa ba. No, tsodjo rongowa mbapvi wonese ze juhudi zahe daula ikao ngaridjo kaya wende uloho moni hula uone o zidjiri wo ze taabu zilo na tsawa wo, alhamdulillahi, amfirika ma wanantsi wanu. Kwadjo lala, baba hanu ikao ngwadjo respire mbapvi. Garde-chef zinu udjo zamba dje, hau zitalazu zimbapvi. Ho utukufu wao. Handani ndo kaya ngamdeshele marahaba. Haku haku, hususwani ndanyi wa ikao ngamtrangazao ndjema hama nda zinu, wakazi ndizo radjo handza. Ukaya mtso bakisha hata mpaka ndo wakati wa utamro, nge mdo zita, mdo tangaza. Sha ze ndjema, kamna uzitalazuzu, mwazoneso wandru, ili hena mndru udjibwani ndjema, yadjodjoka harumwa furaha. Ukaya hama ndenu na mwonao, ukaya harumwa ye prison ya Moroni. Ila iundwa à l'époque coloniale. Hata mpaka ndapvasa, ndjoka ye prison ila, kapvatsi upando wendjeziwa. Sha wandru fanya mna réhabilitation. Sha kapvatsi upando wapvulwa, warudi wendjeziwa, mbapvi hani tsoka unzikiwa. E makati yayo, ngamdjuwao e capacité d'accueil yaka harumwa e prison, iyo ikaya wandru 95 uhonda wandru 100. Apvasa ngarendo riparisa harumwa wandru 400 harumwa e prison. Iyo ngamdjuwao kayo mengoni mwa taabu zindji kamu ziparisa harumwa ye prison. Mimi ngamtsodjo mwambiani ukaya harumwa e prison ngamina expérience. Hauka tsisa tsienshi harumwa e prison ngasina harumwa, ngasina maha 18. Unu ngofanya maha 18 ho prison. Yapvo ngamdjuwao ukaya tsienshi zindji, tsiono zindji. Upande wahe prison ila yo hambwa. Hena wakati yo hambwa, ngedjo e prison, ngedjo fanyiwa, e prison ngedjo fanyiwa, e prison ngedjo fanyiwa, hata inu quartier des mineurs et des femmes inu, e makati yayo, le djimbo ilo likodo hambwa. Hata izo hambwa, ukaya pvasa pvwa débloquéwa mapesa, e prison ngedjo ndjia ndziani. Hata mpaka ndapvasa, harumwa ze sirikali zapvira, ne mawaziri wapvira, wontsi pia. Le djimbo litsoka nda ilo, hata uwaswili leo. Enge leo ndo naona le bwe la saya lakaziwa oharumwa prison na des quartiers de mineurs et des femmes. Nguyadjeliya le bwe la saya lakaziwa, e nyumba iyo yahi, yadjimiziwa, apvasa yarudi juzi, yarudi yatsamilwa. Enge yo furaha nkuu hakuu ngaminiyo, hususwani na upvosheleya marahaba ze juhudi zahe sirikali, nipvosheleye marahaba wajau ne waziri wahe mahakama, haukaya zamba zindji no kazi yafanyishiha, sha hena mndru hahane taufiki yahahe. Enge eyanike taufiki. E makati yanu, waziri djaye wa Hamada Shanfi. Hauka baada ya hakaza le bwe la saya lahe quartier de mineurs et des femmes, sha ngwadjeliya juzi rirudi risamia. Yapvo handjiya harumwa e tarehi yahe prison. Handjiya harumwa e tarehi yahe prison, yapvo nge wapvili harumwa dalilu mbili ikao ngazidjo kadesheleya. Wawo hamsihiri ho prison, siri wa djumwa. Iyo, e makati yayo, uwo waziri Madali, yaka waziri. Leo, waka udja wahale e prison, des mineurs et des femmes. Djayo, waziri, djayo Ahmada Shanfi, nde sababu mshindzi wahe le budo ili. Enge yapvo, izo ndrongoo za ushukuria, izo tarehi, ikao, zibaki yapvo, zibaki beshelea, hama nde nana namwambiani, ukaya pvanu hena ndrongoo mndru afanyao, zontsi pia. Sisi sontsi pia, ngaridjuwao, ukaya prison, lila nde le kaburi la mwendza moo. Kapvatsi mndru hisi ukaya kana hwendo prison. Minhum ndapvo navumbuwa wo msihiri uwo wawaha. Ni waziri Madali, haundjia yapvo haswaliza djumwa, haswaliza na idi. Ko magobani. Yahundre faida ndaye. Hahundru ze faida. Enge leo, harumwa ze ndrongoo zinu, zinu mndru katsufanyilia mndru. Sha mndru kutsodjeshelea. Enge, iyo nde mana ikao ngarishukuriyao hakuu hakuu ze juhudi zahe sirikali. Ngarishukuriyao wadjau ze juhudi za waziri Djae Ahmada Shanfi, ukaya e tarehi ndo hakimu. Ngariombo Mwenyezi Mungu zike mashenkezo harumwa e mawaziri wasaya, minhum nde na mndru itsoka yontsi pia yandzo arende ntsi ndjema yashenkeze e tarehi ya waziri Djae Ahmada Shanfi. Iyo nde message nakahandza ni iwonese pvanu, na uomba Mungu, ike magodoro ya ntsi bombeyo lokaya, ngarandora ya hentsi yapvo. Ike wandru wadja ndo tulwa yapvo, weyalala. Sha ngariombo Mwenyezi Mungu. Ike e magodoro yanu, hwenda mwendo hosoni ho, ike magodoro ya loteli. Sha itsike magodoro ya maprisonnier, hauka ngarihombao Mwenyezi Mungu, ze ndrongoo ngazo badiliha, hauka risarindjia. Inu suku wa leo unu, izo ya ladhimu mndozi shenkeza. Mwelewe ukaya pvanu ye émergence nda inu. Émergence nda inu, yapvo risarindjia. Risarandisa ngarindjiao. Enge ngamdjuwao ukaya, enge yapvo leo, hama nde namna mzidjuwao, ukaya tsa izo, tsisa sizonesa pvanu, ukaya rangu à l'époque coloniale, kapvadja wapva prison. Pvontsi dju pvanu, leo, tsa inu ngamuonao, nana zasaya, pvanu mde yapvo. Ngaridjo utsamia prison, tsi hale yapvo. Wadjau, ngariombo Mwenyezi Mungu, nane, ne centrale, Mwenyezi Mungu adjaaliye, ngedjo twandziani, tsi hale yapvo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji, yapvo nge ola garde chef wahe prison ya Moroni, yapvo nge yapvo pvasa, karidjo ende na ukaza taliki, ho ukaza taliki rimwambiani ukana, ngasi hunu ministre de la justice, ikao ye daula, ha mvuli wa ministre Djae Ahmada Shanfi, wa unu aula wapvehe ye zitranda zinu ne magodoro yanu, harimwa ze prison zahe masiwa. Bal, she isiwa mdjidjengo sha Mwali, she isiwa mdjidjengo sha Ndzuwani, hata hunu Ngazidja rimwambiani, she sabu 250 lits superposés, ikao nde zilo déjà harimwa ye conteneur ye ndzima, ye conteneur ya pvili ibalia 450 matelas, yapvo nge ngazidjo hanyisiwa Mwali wanikiwa eza hao, zitekeleziwa ye prison Koki, pvala Koki nde ya Mwali, nde ya Ndzuwani, na nde lilo. Koki Ndzuwani, yapvo nge ye prison ya Moroni, wendelea ya Mwali. Yapvo nge hata mpaka nda yapvo ngaridjo mbushiriani khairi na baraka, hama nde ze dua za umbwa pvanu, Mngu nandze e magodoro yanu yatsike daima, yadoka ho prison, sha yado pvewa harumwa mahala ikao ngaridjo dola laha unafasi harumwa ye daula hatru. Ze djamaa pia, salam. Salam alaikum. Salam. Salam.